Aniu tuang pumc khou angakmei tuang fact azuh hei nai e. Number one khou thu skeleton tuang part. Aniu tuang pumc ganvthau akhat, meic phamei akhat khou hei kalau kasing 706 nai e. Tiki alau ganv khat, alau baby swna bammei ta thu mei kalau kasing hei 300 nai e. Heikumna daic liangmei tuang lou hei aniu tuang nang tuang lou e. Thigh bone, femur twna ni sa bammei tei. Thiam liangmei ruina tabui cho twpui ganv khou hei aniu tuang nukuanc khou naimei tuang lou stapes, stirrup bone twna ni sana bammei tei. Kumna aniu tuang lou hei gaymei thu meic baanc khou rui meic tanv khou half tu gay nai. Tan liangmei tuang lou hei tabui cho twpui ganv khou hei aniu nang tuang lou. Kumna muscle khou kidalou khou, aniu hei muscle azuh nai bo twpui ganv khou hei muscle hei 600 tu gay nai. 600 khang suang gayna nai muscle hei. Heikumna tan liangmei tuang muscle hei tabui cho twpui ganv khou hei aniu ramh khaipui khou nai bammei tuang jaw bone, aniu tuang biangc khou nai bammei tuang muscle hei tan liang e twna sa e. Mi hei tupui ganv khou hei aniu ramh khat khaipui ganv khou sinswmei tuang lou, sinswmei tuang muscle the. Kumna organs tuang body part zauc khou, organs tuang body part khou hei daic liangmei tuang organs hei aniu tuang gi, aniu tuang skin the. Heikumna aniu tuang brain hei KG azuh cho twpui ganv khou hei 1.3 khou ruina 1.4 KG e. Aniu rui thiu ra ra bammei tuang oxygen ti hei sarup 100 khou sarup 20 thu brain ruina oxygen sinsw e. Heikumna aniu tuang heart, aniu tuang lungthu hei bu sawmei hei neihzaeng khat khou lak 1 saw e. Heikumna baihmei khat baihmei na ruina aniu tuang zeiriang, zeiriang hei kaguayna stretch sw pat pui ganv khou hei charin diam sang e. Kandih bungc akhat hei stretch sw riang padeih zu e. Kandih bungc akhat rui round stretch sw riang padeih zu e. Charin pram saeng e. Kandih bungc padeih tu gay zu hei saeng e. Equator padeih tu gay zu sang e. Aniu tuang blood vessel hei. Heikumna aniu nutuang ruina karim namhmei hei kazat trillion hei namh ngam e. Kazat bai bai baina, daihmei tuang rim, khiakmei tuang rim, kazat hei bai baina trillion hei namh ngam e. Heikumna aniu tuang naimei tuang, aniu pumc khou naimei tuang cell hei second akhat khou hei cell kasing 25 million hei phungc pat ngam e, phungc patna bam e ataw taw. Heikumna aniu tuang hu ganvthauhmei ruina hu naimei hei 32 nai. Aniu tuang hu hei kasing 32 bu nai. Tiki galau thu hei khang suang gay de. Kumna aniu tuang bantin hei thau katumh liangmei tuang part nai, aniu tuang fingers khou hei. Mi kiu thu tabui cho twpui ganv khou hei middle finger, mazaymei tuang banzung khou naimei tuang bantin tei thau katumh liang e. Kumna aniu tuang sam hei azuh nai bo, aniu tuang sam kasing hei lak 1 tu gay nai. Kumna nang hei lauthuan chaeng hei saengmei puni nang hiang, kumna tingzin chaeng hei nang hiang hei dui dat puni. Kumna nang tuna tuna nang thiu ra la nuh ni, nang hei nang thiu ra ni la kaduk ni kaduk kei nuh ni thu mak ge. Nang kaduk kei pui ganv khou hei nang thiu ra hei la nuh ni thu mak ge. Kumna aniu tuang nerve, aniu tuang thuriang hei, thuriang information lamei hei kilo bu, khwang khat khou hei kilometer 400 tei ngam e. Nang ta kihi rap pui ganv khou hei sw e, sw mak ge twmei thay nimei hei, information guangmei hei, message guangmei hei, nang tuang brain khou message guangmei hei adih katumh bo twpui ganv khou hei kilometer khwang khat khou kilometer 400 tei ngam e. Nang ta hu pui ganv khou sw ra, nang ta kihi pui ganv khou mei the twmei ta thay rapmei hei adih katumh cho twpui ganv khou hei kilometer 400 tei ngam e khwang khat khou. Kumna nang hei minute khat khou nang mik kakhip liang chui du e, kakhip liang chui puni. Kumna aniu panty khou hei, aniu tuang bu azuh sau bo twpui ganv khou hei, trillion kathumh hei bu sau e aniu panty khou hei. Kumna aniu tuang brain hei tabui ganv khou active sw riang bo twpui ganv khou hei, zippui ganv khou hei smart sw riang e aniu tuang brain hei. Kumna aniu tuang nuh tuang le aniu tuang ear hei theih phou hei kumna dai dai daina sw dai e. Kaniw hei dai thek mak ge. They never stop growing. Kumna aniu tuang zeiriang hei asan saeng cho twpui ganv khou hei 1 lakh miles hei. 1 lakh miles tei gayak the. Kumna nang hei dai thau khit, nang tuang lau hei rau khit rau khit kei e.